Qaanaap Kujataani Pituffiullu Avannaani Moriusami aatsitassaq ilminit aatsitassallu atortussiat oqimaatsut allat piiarneqarsinnaalerput. Aatsitassarsioqatigiiffiummi Tuntas Titanium A/S-ip piiaasinnaanera Naalakkersuisunit aatsitassarsioqatigiinnillu ullumi atsioqatigiissutigineqarpoq. Tassa nuannaarpugut, nuannaartorujussuuvugut, aatsitassarsiorneq iluani tassa periarfissatsialassuaq atorparput. Nunap immikkoortuanut, Qaanaap eqqaanut, Avannaata Kommunianut assut sunniuteqartussaq, taamaammat nuannaarpugut maani killikkatta. Tamanna pillugu annerusumik Qanoruumi sammisaqassalluta allanillu nutaarsiassiissalluta ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaanaap Kujataani Pituffiullu Avannaani Moriusami aatsitassaq una ilminit piiarneqarsinnaalerpoq. Aatsitassarsioqatigiiffiummi Tuntas Titanium A/S-ip piiaasinnaanera Naalakkersuisut akuersissutigaat. Akuersissullu illuatungeriinnit ullumi atsioqatigiissutigineqarpoq. Uani takusinnaavarput ullumi atsioqatigiinneq naammassimmat atsioqataasut nuannaaqqisut. Taamaalilluni Tuntas Titanium A/S Moriusami 64 kvadratkilometerinik annertussusilimmi ukiuni 30-ni tulliuttuni piiaasinnaanermut akuerineqarpoq. Aatsitassarsioqatigiit atortussiat oqimaatsut assersuutigalugu nunap qaavani sioqqanit ilminit aamma atortussiat oqimaatsut allat titaniummitallit ilanngullugit piiarsinnaalerpaat. Aatsitassarsiorfiup aallartisarnerani sulisussat 270 missaanniinnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Piiaanerlu aallartippat 175-iunissaat naatsorsuutigineqarluni. Atsioqatigiinnermittaaq avatangiisinut sunniutinik naliliineq, tassa VVM-imik nassuiaat kiisalu inuiaqatigiinnut piujuaannartitsinermik naliliineq, VSP-mik nassuiaat, Naalakkersuisunit aamma akuerineqarpoq. Aatsitassanullu naalakkersuisoq neriuuteqarluarpoq. Tassa nuannaarpugut, nuannaartorujussuuvugut, aatsitassarsiorneq iluani tassa periarfissatsialassuaq atorparput. Nunap immikkoortuanut, Qaanaap eqqaanut, Avannaata Kommunianut assut sunniuteqartussaq, taamaammat nuannaarpugut maani killikkatta. Soorunami Kalaallit Nunaat tamanna iluaqutaasussaavoq. Kisianni sulisussat allat eqqarsaatigalugit. Immaqa nunap immikkoortua tappikani ajornartorsiuteqartoq, suliffissaaleqinertaqartoq, immikkut immaqa iluaqutigissagaa naatsorsuutigaara. Ilminitsip aatsitassallu oqimaatsut allat piiarnissaanut akuersissummit pissarsisut Tuntas Titanium A/S-imeersut piiaasinnaalernissaminnut qilanaarput. Aningaasaliisussarsiornissaq kiisalu piiaareernerup kingorna matusinissamut pilersaarut inissinnissaa tullinnguuppoq. Maani Moriusami aatsitassanik piiaanissamut akuersissutip pissarsiariniarnera Tuntas Titanium A/S-imit nuannaarutigaat. Piiaasinnaanermut akuersissutip pissarsiarinera angusaavoq annertoorujussuaq. Moriusami aatsitassarsiorsinnaalernissaq aatsitassarsioqatigiit ukiuni kingullerni arfinilinni suliniutigaat. Piiaasinnaanermullu akuersissut pissarsiarereerlugu aningaasaliisussarsiornertik pimoorussinnaalerlugu. Tamannami pitinnagu aatsitassanik piiaaffimmi sulineq aallartissinnaanngilaq. Det er alfa og omega for at kunne gå videre i projektet her. I forhold til at få finansieringen på plads. Suliap ingerlaqqinnissaanut aningaasaliisussarsiornermi piiaaffiup aallartisarnissaani suliallu tamakkiisumik ingerlalernissaanut qinnuteqaatip akuersissutigineqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Aningaasaliisullu apeqqutaallutik aatsitassarsiorfik aallartinneqassaaq aatsitassarsiornerli kingusinnerpaamik 2025 naatinnagu aallartereersimassasoq piumasaqaataavoq. Moriusamilu aatsitassap annertussusaa eqqarsaatigalugu aatsitassarsioqatigiit neriulluarput. Et stort potentiale, altså det er en god forekomst. Der er en høj lødighed af Ilimanaateqartorujussuuvoq, ilminitsimmi nassaassaaneraa annertuvoq, 7 procenti annertuvoq, kiisalu siunissami inerisaaqqinnissannut aamma periarfissaqarluarluni, ukiuni qulini piiaaffittut naatsorsuutigaarput. Kisiannili piumaneqarnera titaniumillu nalingata qaffakkiartornera ilutigalugu ukiut qulit sinnerlugit piiaaffiusinnaavoq. Taamaammat Dundas Titanium A/S-imi ulapereerlutik suli ulapinnerulertussanngorput. Suumi tamarmik pilersaarusiorluaqqissaartariaqarput assartuinerullu nalaani sikoqannginnissaa pingaaruteqarluni. Piiaaffimmi sulisut affaat nunatsinneernissaat akuersissummi allaqqavoq. Akuersissutit ullumi atsiorneqartut tamanit iluarisimaarneqartut qularutigineqanngilaq. Det er jo ikke bare en god aftale for os, det er også en god aftale for kommunen. Isumaqatigiissut uagutsinnuinnaq pitsaasuunngilaq, kommunimut Namminersorlutillu Oqartussanut aamma pitsaasuuvoq. Ullumi tamanna aamma ersertoq isumaqarpunga, kikkummi tamarmik isumaqatigiissummik nuannaarutiginninnerat takuneqarsinnaasoraara. Atsioqataasut Naalakkersuisut marluk pulaartoraagut tamassa. Siullermik suliffeqarnermut ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoq Jess Svane. Dundas Titaniumip aatsitassarsiulernissamut saanut VVM, tassa avatangiisinut sunniutissaanut tunngatillugu nassuiaat ilanngullugu akueraarsi. Aatsitassarsiorfiup avatangiisinut mingutsitsinnginnissaa qanoq qulakkeeqatigaasiuk? Tassa aatsitassarsiorfik sunaagaluartorlugu nunatsinni ingerlatsiniartillugu avatangiisinut sunniutaasinnaasunik nalilersuineq peqqissaarunneqartorujussuulluni ingerlanneqartarpoq. Tassa aatsitassarsioqatigiiffiup pisussaaffigivaat taanna suliaqarfigissallugu, kisianni aamma immikkut ilisimasalinnik aammalu uagut pinngortitalerivitta ila nakkutigineqataaffigisaannik taanna suliarineqareeraangami aatsaat naalakkersuisunut isummerfigisassanngorlugu qaqinneqartarpoq ilumut taama isikkoqartillugu tusarniaassutaanissaa akuerineqarumanersoq. Aatsitassarsiornissami piniakkanut innarliinnginnissaa qanoq qulakkeeqatigaasiuk? Soorunami tusarniaanerit annertoorujussuit ingerlanneqarnikuupput, aamma avatangiisinut sunniutigisinnaasaat nalilersuutini tamakkua uumassusillit assigiinngitsut peqqissaarunneqartorujussuit misissuiffigeqqissaarneqarnikuupput qanoq aatsitassarsiorneq aallartippat sunnerneqarsinnaanersoq. Tassani tusarniaaneq siammasissorujussuarmik ingerlannikuuarput, avannaani Avanersuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat, sulinermi inuussutissarsiorteqartut peqatigiiffiat, aamma najukkanik qinikkat allaallumi nunaqarfinni aqutsisut tamaviisa tusarniaaqqissaarsimagut, taamaammat isumaqarpunga sunniutissaat isumannanngitsut aamma minnerpaaffissaminissasut isumaqarpunga aamma qulakkeerneqartut arlaatigut innarliisoqassappat. Aap. Inuussutissarsiornermut aatsitassanullu naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen. Suliffissaaleqisut Avanersuarmiittut pillugit aamma nuannaarlutit oqaatigiit siuliani tusarparput. Nunaqavissut aatsitassarsiorfissap aallartisarnerani piiaanerullu nalaani sulinissaat anguniarlugu qanoq piareeqqasoqartigiva? Ja, tassa ukiut arlalinngortuni maannakkut Dundas Titanium piiaasussat, Majoriaq aatsitassanullu ilinniarfik peqatigalugit, Avannaata Kommunialu peqatigalugu suleqatigiillutik taanna eqqartulernikuuaat ukiuni arlaliusuni. Uagut nuannaarutigaarput soorunami affai, minnerpaamik affai nunaqavissuunissaa IBA-mi taanna qulakkeersimagatsigu. Aap. Una aatsitassarsiorfissaq nunatsinnut qanoq aningaasarsiornikkut iluaqutaatigissava? Tassa VSP suliarineqarnerani naatsorsuutigineqarnikuuvoq milliard affangajaa nunap karsianut nakkassasoq ukiut qulit ingerlatsinermi. Assersuutigiinnarlugu sanaartorneqarnerani inuit 270 atorfissaqartinnerat naatsorsuutigineqarpoq isertitassat, tassami A-skat sulisuniit 40 million ukiumut angussagaat. Taamaammat skatteerutinik isertitassat annertupput nunatsinni tamanna sunniuteqartussat, kisianni aamma pingaartumik Avannaata Kommunianut. Naalakkersuisoq qujanaq pulaaratsigut. Nuup Kangerluani aalisartut angummik ajunaarsimasumik sisamanngormat nassaarput. Aalisartoq 52-inik ukiulik marsip qaammataani imaanut nakkareernermi kingorna Sermitsiap qeqertaata Avannaata Kitaatungaani kanajorsuit paavani ujaarineqaraluarpoq. Taannalu sisamanngormat nassaarineqartuusoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilimagilluinnarpaat. Toqungasup timaa tallimanngormat misissorneqarpoq. Tamatuma kingorna toqqutigisimasaa aalajangersarneqarsinnaanngimmat toqusut timaannik misissuisartoq Nuummukartinneqassaaq. Nassaarineqartorlu sapaatip akunnerani uani misissorneqassalluni. Politiit nassaarineqartup atisalersornera pigisallu assigiinngitsut angummiittut tunngavigalugit kinaassusersineranut ilimatsaassipput. Taamaattumik ilaqutaasut kalerrinneqartut politiit paasissutissiissutigaat. Perorsaasut kommunit Namminersorlutillu Oqartussat perorsaasut akissarsiaat pillugit ukiunut tulliuttunut sisamanut atuuttussamik isumaqatigiissuteqarput. Akissarsiap pisissutaasinnaasup annertuumik annertuseriarneraa isumaqatigiissummi ilaatigut qulakkeerneqarpoq. Illuatungeriillu isumaqatigiissummik naammagisimaarинниннэртик unnersiutigigaat Naalakkersuisut tussagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Akissarsiat qaffaavigineqarnerisa saniatigut perorsaasut meeqqat pillugit nalunaarsuisarnermut allaffissornissamut piffissamik immikkoorsitsivigineqarnerat aamma qulakkeerneqarpoq. Soorlu aamma immikkut sulinngiffeqarnissat ullormik ataatsimik ilaneqartut ukioqqortussisimaneq pillugu sulinngiffeqarsinnaaneq aammalu ernereersimanerup kingorna sulinngiffeqarnermi sapaatip akunnerini kingullerni sisamaasuni tamakkiisumik akissarsiaqarneq qulakkeerneqarlutik. Sinerissap qanittuani 2021-mi saarullittassat 21 tonsiussasut Naalakkersuisut sapaatip akunnera kingulleq aalajangerpaat. Taakkunannga 1000 tonsit saniatigooralugu aalisartunut pisassiissutigineqarlutik. Kitaani sinerissap qanittuani saarullittassat 5283 tonsiunissaat innersuussutigigaluarpaat. Qaleralittassiissutit assigalugit sinerissap qanittuani saarullinniarneq ilisimatuussutsikkut ukiunut tulliuttunut innersuussutigineqartartunut nalimmassarneqassasoq Naalakkersuisut aamma ilanngullugu aalajangerpaat. Meeqqat uku 22 1951-imi misiligaataasimasut ministeriunermit utoqqatserfigineqareermata suliaq tamaanga killeqartariaqartoq Demokraatit isumaqarput. Danskit naalagaaffiat utoqqatserpoq, utoqqatserneralu akisussaaffimmik tigusineruvoq. Tamanna naammattoq Demokraatinit isumaqarpugut. Demokraatit sinnerlugit Malene Vahl Rasmussen KNR-imut taama oqarpoq. Meeqqat misiliutissatut 1951-imi aallartitaasut ukiut 69-it qaangiutillartullu ministeriunerup Mette Frederiksenip utoqqatserfigai. Den danske stat har sagt undskyld. Danskit naalagaaffia utoqqatserpoq, utoqqatserneralu akisussaaffimmik tigusineruvoq. Tamanna naammattoq Demokraatinit isumaqarpugut. Det mener vi fra Demokraterne er nok. Utoqqatsernerlu Partii Naleqqamit aamma isumaqatigaat. Aallaqqaammulli aamma uani tapersersornikuuarput utoqqatsertoqassasoq, tassa inuit piumassuserinngisaannik aallarunneqarnerat taamatut akuersaarneqarsinnaanngitsumik nalunngilarput. Nunarput aallartitaasimasunut aamma utoqqatsertariaqartoq Inuit Ataqatigiit Folketingimut ilaasortaatitaat Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Tamanna Demokraatinit isumaqatigineqanngilaq. Daværende medlemmer af landsrådet har Landsrådimut piffissami tassani ilaasortaasimasut kingunerluutaasinnaasunik itinerusumik takunnissinnaasimanngillat. Taassumalu saniatigut allaffissornermik taamani tunuliaqutaqanngillat, soorlu Namminersornerullutik Oqartussanut Namminersorlutilluunniit Oqartussanut assingusumik. Taamaattumik paasissutissanik eqqornerusunik atorsinnaasaminnik aamma siunnersorneqarsinnaasimanatik. Rigtigt oplyst grundlag. Ministeriunerullu utoqqatsernera naammattoq Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq oqarpoq. Så når man tænker over det. Tamanna tunngavigalugu nunarput utoqqatsertariaqanngitsoq isumaqarpugut. Danmarkilli danskillu naalagaaffiata pisortatigoortumik utoqqatsernerat akisussaaffimmik tigusinerusoq isumaqarluta. Har taget ansvar for handlingen. Ministeriunerup Mette Frederiksenip 1951-imi aallartitaasimasunut utoqqatsernera pillugu Siumumit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilaq. Partiimi siulersuisut tamanna ualimut aatsaat ataatsimiissutigineqassaneranik peqquteqartoq Siumumi siulittaasoq Erik Jensen oqarpoq. Frankrigimi coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu unnukkut aneqqusaannginneq nunami tamarmi decembarip 15-ianni atuutilissaaq, maleruagassallu ukiutoqqami aamma atuutissallutik. Frankrigimi ministeriuneq sisamanngornermi unnukkut taama ilisimatitsivoq. Ilaqutariilli juulliaqqap unnukkuani arfineq-pingasunut angerlanngikkaluarlutik ataatsimoorsinnaatitaapput. Neriniartarfiit, imerniartarfiit, filmertarfiit, isiginnaartitsisarfiit katersugaasiviillu sapaatip akunnerini pingasuni tulliuttuni suli matoqqassasut taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Tamakku tamarmik sapaatip akunnerata tulliani ammarneqarnissaat pilersaarutaagaluarpoq. Maleruagassanillu nutaanik unioqqutitsineq 1000 koruunit missaannik akiliisinneqarnermik kinguneqarsinnaavoq. Albaniami coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu aneqqusaannginnerup nalaani angut politiimit marlunngormat ullaassakkut aallaaneqarluni toqutaareersorlu innuttaasut akerliupput. 25-nik ukiulik Klodian Rasha aneqqusaannginnerup nalaani aneqqasoq politiit naammattooramikku unitsinniarsarisimavaat. Rashalli tamanna soqutiginagu qimaasimavoq, kingornalu politiinit aallaaneqarluni toqulluni. Politiip Rashamik aallaannittup tigummigallarneqarnissaa eqqartuussivimmit aalajangerneqareeraluartoq innuttaasut suli akerliujuarsinnarput. Naallu inuit ataatsimoorsinnaasut maleruagassat malillugit qulinut killilerneqarsimagaluartut ataatsimoorlutik suli akerlioqattaarlutik. Boliviami juullerpaluttuarniarfik una takuinnarlugu nalinginnaalluinnaraluarpoq. Jiisusilli inoorlaajunera ilaarlugu inuusiat atikkersorneqarneri pisarnermit allaanerusut ukioq manna tamaani tuniniarneqarput. Inuusiammi nunarsuaq tamakkerlugu nappaammik tuniluuttoqarnerani qanermut assiaqusersorneqarlutillu kiinnamut assiaqusersorneqarsimapput. Decirle, pues, a la gente. Inuit mianersornissaannik eqqaasikkumallugit inuusiat taama pikitippakka. Coronavirusimi suli tuniluuppoq, tunillannissatsinnullu utaqqiinnarluni. Taavalu timersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Ukaleq Slettemarkimi 2022-mi OL-ertoqarnissaanut alloriarpoq. Taama pisoqarpoq sisoraaserluni ooqattaasartartoq World Cupimi unammeqataareerluni qallunaat OL-imut piumasaqaataannik naammassinnimmat. Ukaleq Slettemark World Cupimi peqataasunit 109-nit nummer 96-inngorpoq. Tamanna tusaannarlugu immaqa naammaannartutut nalilerneqarsinnaagaluarpoq. Piffissalli atorneqartut inissitsiterinerilu misissoqqissaareerneranni angusat naammaginartuusut erserpoq. Tassami Ukaleq Slettemark OL-imut angunnissamut qallunaat piumasaqaataannik tamatuma kingorna naammassinnittoq Dansk Skiforbundip KNR-imut uppernarsarpaa. Imaanngilarli OL-imut peqataanissaq qulakkeerneqartoq. OL-imummi angunnissamut piumasaqaat Ukaleq Slettemarkip ukiortaap kingorna angoqqissagaa piumasaqaataavoq. Angusarli sisoraaserluni ooqattaasartartup naammagisimaarpaa. Maannakkut killiffiga OL-imut angunnissamut naammattoq paasillugu assut iluarpoq. Kisianni suli inerisarusuppunga OL-imummi angunnissara piviusunngussappat misigisaq nuannersuuniassammat, Ukaleq Slettemark KNR-imut taama oqarpoq. OL-imut peqataassagaanni danskit OL-imut peqataanissamut piumasaqaataasa angunerata saniatigut nunani tamalaani kattuffiup piumasaqaataasa angunissaat aamma piumasaqaataavoq. Qanoruumi sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatigut siulliit tamaanga naanialissavagut. Erniinnannguaq silassamik ilimasaarut takusaqarfigisinnaavarsi. Aqaguli maanngaanniit nutaarsiasseeqqissaagut, unnuk naalluarisiuk.